bathandekayo kwigama elihle lenkosi yami Yesu Kristu. Ngalomhla we-20 kaMatshi 2026 sibulela uThixo osigcinileyo maxesha onke. Ngokuhlanje bathandekayo sizawuthetha ngetopic ethi in the world but not of the world. Ehlabathini sisehlabathini kodwa asingabo abehlabathi. Noba siphila kweli hlabathi kodwa asingabo abehlabathi. Siyafunda kuJohn 17 verse 14 to 16. Ifundeka ngolu hlobo: mna ndibanike ilizwi lakho laza ihlabathi labathiya, ngokuba bengengabo abehlabathi, njengokuba nam ndingenguye owehlabathi. 15. Andiceli ukuba ubasuse ehlabathini, ndicela ukuba ubagcine kuyo inkohlakalo. 16. Abangabo abehlabathi, njengokuba nam ndingenguye owehlabathi. Yesu Kristu apha uthandazela abafundi bakhe, ebacelela kuBawo wethu usemazulwini. Ngoku sithi bathandekayo, bantwana bakaThixo abafumana ilizwi likaThixo, kuba sinikwe ilizwi. Sawube sinikiwe eli lizwi, salithatha ilizwi likaThixo laphila ngaphakathi kwethu. Siphila ngokwelizwi likaThixo, sihamba ngokwelizwi likaThixo. Asingabo abehlabathi, asiphili impilo yehlabathi, ngoba sohlukene nezinto zehlabathi. Amen. Nokuba sihleli kweli hlabathi, zonke izinto ezenzekayo phezu kweli hlabathi ziyenzeka bathandekayo. Nempilo yeli hlabathi siyayibona, siphila phakathi kwayo, kodwa thina singabantwana bakaThixo abanelizwi likaThixo, esifanele ukuthi siphile kweli hlabathi ngendlela uThixo athanda ukuthi siphile ngayo. Samkela ilizwi likaThixo, savuma, sazibona ukuba sizizoni, asifanelekanga uba siphile impilo yasehlabathini, sifanele uba siphile impilo kaThixo asinike yona yasezulwini. Samcela uThixo, saba ngabantwana bakhe, sazalwa ngokutsha, wasinika ubungcwele, safumana nomoya oyingcwele. Ngoko ke singabantwana bakaThixo asifanelekanga ukuthi siphile okweli hlabathi. Nokuba ihlabathi lingasiphatha njani, ngoba siphila kwihlabathi elikhohlakeleyo. That is why uYesu Kristu uthi, ndicela ukuba ubagcine kuyo inkohlakalo. Likhohlakele ihlabathi esiphila kulo. Sibona izinto ngezinto ezenzekayo empilweni zethu, ezibuhlungu, ezingamnandanga. Kodwa kuba singabantwana bakaThixo abahleliyo ezwini likaThixo, uThixo usinika amandla, uThixo usinika ukomelela, siqine endleleni. Amen. Njengoba besivile izwi lakhe iTuesday lithetha ngegolide etshisiweyo emlilweni ukuze iphume iqikidekile, sifanele sihlelwe zizinto. Izilingo zifanele zibe khona endleleni. Zonke ziyenzeka bathandekayo, ziyasiqikida, ziyasihlamba, ziyasilungisa ukuze silungele izulu likaThixo. Ngoba kungena abacikidekileyo, abaklini, abangcwele ngokwelizwi likaThixo. Amen. Ngoba sanikwa ilizwi
utsho mos uYesu uthi ndibanike ilizwi lakho. Sanika ilizwi. Ngoko singabantwana bakaThixo sihamba ngokwelizwi likaThixo. Asihambi ngokweendlela zethu. Asihambi ngokuzithandela kwethu. Sihamba ngokwelizwi likaThixo ngoba sikhokela lilizwi likaThixo. Amen. Noba ziyenzeka ezenzekayo, asijongi kuzo, kodwa sijonge kuThixo. Yena osithembisileyo ngezithembiso zakhe. So kufanele bathandekayo ukuthi sihlale kweli hlabathi, kodwa singaphili ngokweli hlabathi. Amen. Ngoba uThixo akujongileyo kubantwana bakhe, ujonga impilo engcwele efanele siphile, sihleli kweli hlabathi. Siphile impilo engcwele phakathi kwabantu bethu bekhona ehlabathini. Kodwa thina sibe nomahluko ngoba sinelizwi likaThixo. Ilizwi likaThixo liphila ngaphakathi kwethu. Amen. Sikhila kwalapha kuJohn 16 lapha kuverse 33. Uthi ezi zinto ndizithethile kuni ukuze nibe noxolo kum. Ehlabathini niyakuba nembandezelo. Yomelelani. Mna ndiloyisile ihlabathi. Amen. Ehlabathini siza kuba nembandezelo. Zikhona imbandezelo. Kodwa sinika ithemba uthi yomelelani. Mna ndinguYesu, ndiloyisile ihlabathi. uYesu simlandelayo lo. Amen. Ngelinye ilanga nathi sizaloyisa elihlabathi bathandekayo. Ngenxa yemisebenzi yethu esiza kube sifanele siyenzile apha ehlabathini, esiyiphilileyo apha ehlabathini. Sanyamezela apha ehlabathini bathandekayo. Sisezawuba nathi ngelinye ilanga zosula inyembezi. Amen. Singene ngamasango kwelethu ikhaya elisemazulwini. Ngoba noba sikweli hlabathi singaphileli elihlabathi, sinekhaya esiliphilelayo, esililindeleyo, ikhaya lethu elisemazulwini. Amen. Thixo makasincede somelele, siqine, sinyamezele, sisazi ukuthi ngelinye ilanga siyaloyisa ihlabathi. Usezawuthi uYesu Kristu, well done my child, well done. Silindele lo mini. Silindela ngokuhlala apha kuye, ngokuhlala apha ezwini lakhe. Amen. Siyafunda apha kumaRoma, Romans chapter 12, sifuna uverse 2. Uthi kanjalo ningamilisi okweliphakade, manibe kumila kumbi ngokuhlaziyeka kwengqiqo yenu, ukuze nikucikide into okuyiyo ukuthanda kukaThixo, okulungileyo, okukholekileyo, okuzalisekileyo. Amen. Singamilisi okweliphakade, sibe kumila kumbi. Andithi utsho phayana u2 Corinthians chapter 5 verse 17. Andithi utsho 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Uyalingqina eli lizwi lithethwa apha. Uthi ngoko ke ubani ukuKristu usisidalwa esitsha. Uthi izinto ezindala zidlule. Uthi bonani ke zisuke zabantsha izinto zonke zakhe. Amen. Zisuke zabantsha izinto zonke zakhe. So that means into yokubana
njengokubana izinto zakhe zisuke zabanje, yonke into yakhe yasehlabathini wayenayo ngaphambi zidlule. Ngoku konke anako akukho kuko kwelihlabathi, kokwaphezulu. So yena ngoku kufanele uba zonke izinto zakhe njengoba zidlule zasemhlabeni ebezenza ezingafanelekanga phambi koThixo, wafumana ilizwi likaThixo. Ngoku impilo yakhe yonke iyatshintsha ngoba kaloku ufumene ilizwi likaThixo. Yonke into yakhe yabantsha, zadlula ezindala. Akasaliphileli eli hlabathi, akamilisi ngokweli hlabathi. Nokuhamba kwakhe, nokuthetha kwakhe, nokwenza kwakhe akukho okweli hlabathi. Konke ngoku akwenzayo nehambo yakhe ilungiselela izolo. Amen. Amen bathandekayo. Asingabo abelihlabathi. uThixo makasincede ngokuhlwa nje, asincede kakhulu. Sithi impilo yethu yonke impilo yethu esiyiphilileyo, esiyiphilayo apha emhlabeni, siyiphilela uThixo. Zisenzeka izinto ezibuhlungu ezinjani, kodwa sihleli elizwini likaThixo ngamaxesha onke, sisenza izwi likaThixo ngamaxesha onke bathandekayo. Kwiimbandezelo, kwiintlungu zonke ezisehlelayo, ngoba eli hlabathi likhohlakele. This world is so cruel bathandekayo, so cruel. Nezinto ezenzekayo ehlabathini zimdaka, zingcolile, ngoba zezehlabathi, zezabantu behlabathi abangenalo ilizwi likaThixo. Kodwa thina uThixo usenzele inceba, usenzele umsa ongakanana wokuthi sibe nelizwi lakhe esifanele ukuthi sihlale ezwini likaThixo. Masihlaleni bathandekayo ezwini likaThixo, senze izwi likaThixo, sihambe ngokwelizwi likaThixo ngamaxesha onke empilweni zethu. uThixo makasikelele izwi lakhe ngoku ngonaphakade. Siyathandaza bathandekayo, ixesha lothandaza. Bawo wethu usemazulwini, siwe Nkosi yethu Yesu Kristu, mdali wezulu nomhlaba, siyabulela somandla, sibulela izwi lakho Jehova. Hlala nathi Yesu ngamaxesha onke, Nkulunkulu oyingcwele. Izwi lakho malibe kukutya kwethu imihla ngemihla, liphile ngaphakathi kwethu. Senze izwi lakho ngohlobo othanda ukuthi senze ngalo. Sikelela ke Baba bonke baphulaphule ilizwi lakho Jehova, sebenza ngaphakathi kwenhliziyo zethu sonke bathandekayo. Thixo lilungisa ngcono izwi. Siyakuthandaza, siwethembile wena njengoThixo, konke ezicela egameni lakho uzosenzela uYesu Kristu Nkosi yethu. Amen.